Цӕгат Ирыстоны цӕуы акци «Фӕндаг скъоламӕ». Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ Дзӕуджыхъӕуы ахуырадон уагдӕтты цур сарӕзтой рейдтӕ. Активисттӕ се ргом аздӕхтой фӕндаггон змӕлд фылдӕр кӕм цӕуы, ахӕм уынгтӕм. Сбӕрӕг кодтой ӕртынӕм, дыууын ӕхсӕзӕм, 42-ӕм, дыууын цыппӕрӕм ӕмӕ 46-ӕм скъолаты цур фистӕгцӕуджытӕн фӕндаджы сӕрты ахизӕнтӕ ифтонг сты фӕндаггон нысӕнттӕй ӕви нӕ. Ӕппӕт аиппытӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ фӕнысан кодтой гӕххӕтты. Ныр сыл бӕрнон кусджытӕ бакусдзысты. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рейдты рӕстӕг стыр аиппытӕ не ссардтой. Переходтӕ, знактӕ, уыдон ӕвӕрд сты уыцы скъолаты, кӕцытӕ федтам, уыдоны. Фӕндагыл цалынмӕ цӕуы скъоламӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ, цӕмӕй йыл ма цы фыдбылыз ӕрцӕуа, машинӕтӕ йӕ цӕмӕй уыной, уже талынг куы уа, уӕд цӕмӕй бӕрӕг уа, мӕнӕй скъоладзау цӕуы, йодӕттӕм гӕсгӕ.